أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ассаламу гӀалайкум, хириял диналъул вацалги яцалги, хириял телевизорлъухъ балагьарал. ТӀоцебесеб иргалда дие бокьун буго нужеда баркизе гьаб нилъеде тӀаде щвараб хирияб моцӀ ЗулхӀиджа. Аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хириял диналъул вацалги яцалги, гьеб моцӀалъул хӀакъалъулъ гӀезегӀан хиралъаби рицун руго. Гьаб тӀоцебе бугеб 10 къо, гьаб моцӀрол байбихьи 10 къо, гьелъул хӀакъалъулъ цӀакъго гӀемер хиралъаби руго, хириял диналъул вацалги яцалги. Гьеб 10 къо гӀибадаталда инабизе, кӀалал ккун инабизе цӀакъго хирияб буго. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абунин, Ибну ГӀаббасидасан бицараб хӀадисалда буго: «ما من أيام فيها أحب إلى الله من هذه الأيام», ягӀни أيام العشر. Аллагьасе бищун рокьулел къоялдасан гьечӀила гьале гьал къоял абун, гьале гьал къоялдасан цӀакъ рокьулел къоял Аллагьасе гьечӀин абулеб буго. Ай, гьал къоял щибин абун цӀехараб мехалъ, аб ЗулхӀиджаялъул байбихьуда бугеб 10 къойин абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Нилъеда гьединго лъала, хириял диналъул вацалги яцалги, гьеб ЗулхӀиджаялъул 10 къоялда жаниб анцӀабилеб къо Къурбан къо букӀуна, ичӀабилеб къо ГӀарафа буго, ГӀарафа къо. Гьанже гьеб ГӀарафа къоялъ кӀал кквезе хирияблъун бихьизе гьабун буго. ХӀежалда вугесе абунани, гъоб кӀал кквечӀого вукӀине бихьизе гьабун буго, хириял диналъул вацал. Щайин абуни, гъоб ГӀарафалдаги чӀун, гъоб гӀибадаталда чӀей, гъоб къвакӀун гъосие хӀал букӀине, къуват букӀине, гъоб кӀалги ккун бугеб мехалъ нилъеда лъала нилъ загӀифлъула, цо речӀчӀан рукӀуна, гъодинан рукӀинчӀо рукӀине, гъосие наоборот суннатаб буго гъоб ГӀарафа къоялъ кӀал кквечӀого ГӀарафалде вахине. Гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абун буго, ЗулхӀиджа моцӀалъул микьабилеб къоялъ кӀал ккурав чи, гьев чиясе Айюб аварагасе, гӀалайгьиссалам, гӀадинаб сабру кьолин абун. ИчӀабилеб ГӀарафа къоялъ кӀал ккурасейин абунани, ГӀиса аварагасе гӀадинаб кири кьолила, гъосие гӀадинаб кири даражаялде вахине гьавулила, гъодинаб даража щолила. Цогиги буго аварагас хӀадис абун, ГӀарафа къо бачӀараб мехалъ Аллагьу ТагӀалаяс жиндирго рахӀматал халкъалъе рикьулин абун. Ай, Аллагьасул рахӀмат гьеб къоялъ цӀакъго-цӀакъ цӀикӀкӀараб букӀуна. Бокьараб гьарин абулеб буго авараг Аллагьас, гьеб гьарулев чиясе гьеб жиндир гьариялъе жаваб гьабулел Аллагьасин абун. Цогиги гьеб жужахӀалъул цӀаялдасан гьеб къоялъ гӀемерал Аллагьасул лагъзал тархъан гьарулила. Гьеб къоялъ кӀал ккурасейин абунани, гьеб къоялъ кӀал ккурасейин абунани, Аллагьу ТагӀалаяс гъоб гьев лагъасе гьанже бачӀине бугеб соналъулги мунагьал чурулила, гьел цебе араб соналъулги мунагьал чурулила. Гьанже хал гьабун бихье, гьагъаб хиралъи балагье Аллагьас нилъее кьолеб бугеб цохӀо къо, цохӀо къоялъ суннатаб, Аллагьасе гӀоло ракӀ-ракӀалъ гьаб жо суннатабги буго, Аллагьасе гӀолон абун кӀал ккунани, балагье нилъее щвезехъин бугеб даража. Бокьараб гьаризеги кӀолеб буго Аллагьас. Нилъее гьагъаб кӀал кквеялдалъун цебе аралъулги мунагьал чурулел руго, хадуб бачӀунеб бугеб соналъулги мунагьал чурулел руго. Аллагьас киназего тавфикъ гьабеги, хириял диналъул вацалги яцалги, гьагъаб къоял кӀодо гьаризе, гьаб хадусеб соналде бачӀинищали лъаларо нилъеда гьаб. Гьаб моцӀ бачӀиналде цогиги 12 моцӀалдасан гурин бачӀунаро, гьаб буго лъагӀелалъул ахир. Гьаб ахиралданиги нилъеца цо дагьаб газги кьун, цо дагьаб церехун, цо дагьал церехун ине ккола нилъ, нилъеца цо дагьаб гали цебехун тӀамизе ккола. Гьаб нилъер гӀибадат, хириял диналъул вацалги яцалги, щибаб къойил цӀикӀкӀине гьабизе ккола, дагь-дагьккун, дагь-дагьккун. Нилъер нафс гьедин ругьун гьабизе ккола нилъеца. Нилъеда ккезе бегьула ракӀалде, шайтӀаналъ гӀемер ракӀалда гъодинан ккезе гьабун, нилъ гуккулел руго, нилъер гӀумру гӀадада инаб буго. Цо-цо гӀадамал рукӀуна, гьадинал къоял кидадай тӀаде щвела. Цогидал гӀадамал цо гъоб жоялъул ургъелцин батуларо, вагӀзалда рагӀананиги ургъелцин букӀунаро. Нилъ киналниги Аллагьас гӀибадаталъе рижун ругелъулха, лагълъи гьабизе рижун руго. Гьелъ нилъее Аллагьас бихьизеги гьабулеб буго, нилъеда абулеги буго, заманги бицунеб буго. Цо-цо прямо абулеб буго, гьале 10 къо ЗулхӀиджаялъул, гьале ГӀарафа къоялъ кӀал ккве, дуе цере аралъулги хадур рачӀунелъулги мунагьал чурила. Цо-цо Аллагьас нилъеда Лайлатул Къадри балъго тун буго, цоги-цоги рузман къоялъул дугӀа къабул гьабулеб балъго тун буго, амма ГӀарафа къоялъ гьабураб дугӀа, гьеб дугӀаялъе жаваб гьабилин абулеб буго. Цо-цо балъго тун буго Аллагьас нилъ цо дагьал цӀикӀкӀун рагъаризе рукӀине. Цо-цо Аллагьас бицунеб буго, гьале, нужее рахӀмат хӀалтӀизабизе букӀине. Хадуб нилъее къиямасеб къоялъ рещтӀараб мехалъ рорчӀизе бакӀ букӀунаро, дуре гьанире кӀанцӀизе бакӀ букӀунаро Аллагьас нилъеда абиларищ? Жалла ва гӀала. Аллагьас нилъеда абиларищ, хириял диналъул вацалги яцалги, гьалеха, дица нужее кьун букӀанагури къо. Гьалеха, бицине малъизе чиги щун вукӀана, гьале телевизоралдаса бицунгицинха, тӀехьалдасан цӀалун, вагӀзаялда рагӀун, нужеда бицун букӀанагури, щайха хӀалтӀизабичӀеб? Нужер мунагьал гьечӀогойищ? Нужер гьаризе жо букӀинчӀогойищ дида? Аллагьас абулеб буго, дидасан гьидаят тӀалаб гьабейилан нужеца. Гъол мушрикинал, гъол кафурзаби, щай гъол Аллагьас даимго жужахӀалда толел? Щай гъол кидаго даимго жужахӀалда рукӀунел? Щайгурелъул Аллагьасда лъала гъол тӀубанго гӀумруялъ даимго дуниялалда тун рукӀарани, гьебго ширкалда рукӀине рукӀанила. Гьа, щайха гъол ширкаларго гъоз абизе бегьила Аллагьасда, Аллагь, дуца ниж тӀоритӀичӀохайин абун. Гьедин абизе щоларила нилъее доба. Аллагьасда азалалдаго лъалеб букӀана дуца щиб тӀаса бищулеб, дуе ихтиярги кьун бугелъул, дуца щиб тӀаса бищулеб Аллагьасда гӀилмуялдалъун лъалеб букӀана, гьелъ мехалъ гъосие бокьана гъодин лъугьине. Аллагьас ургъунго цо чи кафур гьавуларила. Гъосда лъалила Аллагьасда кинаб гъос тӀаса бищулеб, азалалдаго гъосул гӀилмуялдалъун. Гьелъ мехалъ нилъеца гьанже гьидаят тӀалаб гьабизе ккола. Нилъ ругеб къайдалъ Аллагьас къадарги хъван гьадин вуго хадунин абун тӀубаларо чи. Щибаб къойил гӀемер гьаре, гӀемер гьарараб мехалъ Аллагьас кьечӀого толарин. Аллагьас киназего тавфикъ гьабиги. Гьанже, хириял диналъул вацалги яцалги, нилъеца щибаб пятницаялъ байбихьизе буго, гьанже нилъер щибаб пятницаялъ букӀине буго передача, рукӀине руго вагӀзаби, нилъеда киназдаго лъалев СагӀид Афанди, ЧӀикӀаса СагӀид Афанди, къуддиса сирругьу, рахӀимагьуллагь, гьесул тӀехь буго «НасихӀату шабаб фи баяни гӀакъидати агьли суннати вал жамагӀа» абураб, гӀолохъабазе дагьаб насихӀат, агьлу суннаталъул гӀакъидат баян гьабиялъулъ абураб. Гьаб тӀехьалдаса нилъеца щибаб анкьалъ, иншааллагьу рахӀман, Аллагьас хъван батанани, передача, цикл передач байбихьизе буго. Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги, гьанисан нилъее щвараб гӀелму рагӀалде бахъинабун, гьалда гӀамал гьабизеги, гьаб щвараб гӀелму цогидазухъе щвезе гьабизеги. Гьав устарас байбихьулеб буго тӀехь: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الذي قال في كتابه العزيز: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد». Гьанже СагӀид Афандияс, къуддиса сирругьу, хъвалеб буго, хириял диналъул вацалги яцалги, гьитӀинаб бугеб назму, цо дагьал кантӀизариялъул къагӀидаялда. Дир нужой бицине цо хабар бугин, цере-цере гӀанкъай гӀолилазул бо. ГӀилму-гӀакълуялде дандеги кколеб дарс бугин цӀализе цӀодорго гӀинбай. ГӀилмуги гӀакълуги данделъичӀесул дуниялгин ахират хвезе рес буго, Халикъас ракьалда бижанщиналъул бищун хириябги кӀиябго ккола. КӀиялъулго цояб камурав инсан камиллъуларилан тӀахьаз бицуна, тӀалаб гьабичӀесда гьидаяталъул нух батунгутӀиги балъголъи гуро. Бицун рагӀарабги бихьун лъарабги лъе цӀадирабазда бащалъулищан. Бакъул багӀариги цӀадул бухӀиги хӀисаб гьабун бихьи кколищ дандеян. ХӀинчӀ гъеду кколев чи куналъ тӀувала, чуял квегъулесе квар къваригӀуна. ГӀалхул чундуздехун чан гьабулеца чармил гудраздасан пайда босула. Пасатаб заманги загӀипал нилъги. Занадикъаз гъорлъе тӀолеб загьруги, тӀокӀкӀараб лъималда релълъине гьабун, гьеб гьекъезе кьолел атӀиббаалги, ай, гьеб гьекъезе кьолел тухтурзабиги. Исламалъул гьумер суризабизе сардилъ къад чӀоларел жундузул боги, алжаналъул кӀулал кодореги кьун, гуккун лъолел ругел гӀолохъабиги. Гьазул гӀумруялда гурхӀизе бачӀун, хӀакъикъат бицине бокьана дие. Къабул гьабурасе рохел гӀемераб, «НусайхӀату шабаб», сайгъат нужее, ай, гӀолохъабазе гьитӀинабголъун бугеб сайгъат. Сайгъат къабул гьаби Расуласул нух, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Расги чӀухӀичӀого босе кодобе. Босараб квер чӀахъун баракатги щун, Бичас тӀоритӀайги битӀараб нухда. Аллагьумма амин, амин, я мужиб. ТӀоцебесеб бетӀер, диналъул аслабазул баян гьаби. Гьеб диналъул аслабазул баян гьабулаго, бокьун буго тӀоцебе байбихьи гьабизе амирул муъминин ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, бицараб хӀадисалдасан, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бицараб хӀадисалдасан. Нилъеда киназдаго лъала, гъоб хӀадисазул тӀехь байбихьулеб мехалъниги, цоги-цоги гӀелмуялъул тӀахьал байбихьулеб мехалъ, гьаб диналъул аслабазул баян гьабулеб мехалъ бицунеб киса-кибего батулеб хӀадис буго, хириял диналъул вацалги яцалги, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бицараб хӀадис, цо къоялъ гӀодор чӀун рукӀанила нижин абулеб бугоха ГӀумар асхӀабас, ниж гӀодор чӀун рукӀаго цо асар, гъоб сафаралъул асарги жинда гьечӀев, нижедаги лъаларев цо чиги вачӀун аварагасе суал кьурал иманалдасан, исламалдасан, ихӀсаналдасан, хадуб къиямасеб къоялдасан, аварагасги жаваб гьабураб мехалъ, гъов чиясги битӀараб бугин абун жаваб гьабидал, гьал асхӀабзабиги гӀажаиблъун хутӀараб гьеб хӀадис нилъеда лъала. Хадуб дуца битӀараб бицана бугин абураб мехалъ, гъоб жиде гӀелму малъизе вачӀун вукӀарав малаик, Жабраил малаик вукӀин гъозда хадуб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бицараб гьеб хӀадис нилъеда лъала. Гьелъул нилъеца дагьаб хадуб магӀнаги гьабун, гьеб хӀадис нилъеца баян гьабила. Гьеб рехсараб хӀадис бугоха, хириял диналъул вацал, гьаб тӀехьалда СагӀид Афандияс тӀоцебе хъвалеблъун бугеб гьеб хӀадис буго, умматалда жаниб, гьанже киназдаго лъалебин абунани мекъи ккелароха, машгьураб хӀадис буго. Гьанже гьелъул хӀакъалъулъ бицунеб буго, рекъараб букӀинила гьеб хӀадисха, ай, мустахӀикъаблъун букӀине рес бугила, хӀакъикъияблъунцин букӀине бегьилила гьеб хӀадис, жинда цӀар абизе Умму Суннати абунха, суннаталъул эбелин абун. Щайин абуни гъоб АлхӀамалда абуларищха Уммул Къуръанин абун. Гъоб АлхӀамалда Къуръаналъул эбелин абураб гӀадин, гъоб хӀадисазул эбелин абун, гьаб хӀадисалде абизеги рекъараб бугин. Гьединан чанги рагӀаби руго, гъоб АрбагӀина хъварав чиясул тӀехьалдаги, цоги-цоги хӀадисазул тӀахьаздаги гьагъаб цохӀо гьале гьаб хӀадис бугонаниги, гьалъ гӀей гьабизе букӀанила кинабниги шаргӀалдасанги, кинабниги шаргӀалдасанги, гьединго кинабниги тӀарикъат-хӀакъикъаталъул къавагӀидазулъги гьелъ гӀей гьабизе букӀанин абунха. Ибрагьиму Хавас абурав цо кӀудияв гӀарифуназул чияс абулеб буго, гӀемерал риваятал рицин, гӀемерал хӀадисал рицин, хӀадисазул риваятал кинаб къагӀидалъ бачӀараб, чан батӀияб къагӀидалъ бачӀараб гьеб бицин, гьеб жо кколарила гӀилму лъай. Гьеб жо гӀилму лъай гурила. ГӀилму букӀунебго бугила гӀилмуялда нахъвилълъарав, гьебги жинца хьвадизе гьабулев, салат-салам лъеяв аварагасул нухги суннатги цӀунарав, гьелда нахъги вилълъарав, кигӀан гӀилму дагьав жив вугонаниги, гьагъаб гӀилмуги гъолъиеги мукӀурав, аварагасул суннаталда нахъвилълъарав чи гьев вугила. Гьесул гӀилмуйин абураб жо гъосда лъалеб жо гӀилмуялдасан дагьаб бугонаниги. Гьанже жакъа нилъер заманалдайин абунани, гӀолохъаби, жакъа нилъер заманалдайин абунани, агитация гьабулеб буго гӀолохъабазе, нуж мекъи нухда руго, нужеца гьадин гьабейин абун, гъоб аятазул магӀнаги жидеда бичӀчӀизел, гъоб бичӀчӀизегицин жидеца хӀалбихьичӀел, гьебги бокьуларел, гьеб бичӀчӀизегицин бокьичӀел, жидее данде ккараб, жидер нафсалъе бокьараб, гьаб дуниялалда жидее цо магӀишат щвеялда рекъезеги гьабун, гъодинаб къагӀидаялъ, жидеего данде ккараб къагӀидаялъ магӀнабиги гьарун, махалъ гьеб бичӀчӀизе хӀаракатгицин бахъинчӀого, гьагъал берцинаб фасихӀатаб гьаракьалъ, берцинаб кӀалъаялги гьарун, фасихӀатал къагӀидалъ вагӀзабиги рицун, гьагъадин бугин абун ислам, нуж мекъи ругин абун, гъол жидехъего ракӀарулел чагӀаца жакъа агитация гьабулеб буго гӀолохъабазе. ГӀолохъаби мекъи нухдариги ккезе гьарун, гъол жужахӀалъул тӀинде ина ругел жалгоги, жидедаго цадахъ гъолги рачине хӀаракат бахъулел чагӀи гӀемер руго гьаб заманаялъ, хириял диналъул вацал. Гьанже гьагъаб хӀадис, нилъеца бицараб, нилъеца рехсараб гьагъаб хӀадис, гьагъаб хӀадис цӀалалани цо рагӀалде бахинабун, гьагъаб хӀадисалъул магӀнаги бичӀчӀанани чиясда. Гьагъаб хӀадисалъул магӀна бичӀчӀун хадуб, гъолдасан тӀасан гьабурал гӀалимзабацул комментарияги рицанани, гьебги бичӀчӀанани чиясда, гьебги цӀаланани чияс, гьагъаб хӀадис кинабниги, гьалихъ нилъеца бицан, суннаталъул эбелин абунцин жинда цӀар абизе бегьулеб гьагъаб хӀадис цӀалун хадуб, гьагъаб бакӀалда жаниб бугоха кинабго. Кинабго буго. Исламалда жанир ругел батӀи-батӀиял теченияби, агьлу-суннат вал жамагӀатин абун жал чӀарал киналниги чагӀи. Гьеб агьлу-суннат гурел батӀи-батӀиял течениябигиха. Гьагъаб жо, жодоца исламалда жанир ругел рукнаби дагьал цо-цо ккун тӀагӀинарулел гьагъадинал чагӀазеги киназего гӀей гьабулеб цохӀо хӀадис буго, хириял диналъул вацал, гьеб хӀадисалсан пайда босизе ккола кинацаго. Бокьараб суал кканани, гьагъаб хӀадисалда жанивеги ваккун, гьагъалъул комментарий цӀаланани, гьагъалде щвей гьабулеб жо, ответ батула гьагъаб хӀадисалда жаниб. Гьанже ТӀадегӀанав Аллагь жинда разилъаяв ГӀумар асхӀабас бицунеб буго, цо къоялъ ниж рукӀанила авараггун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо собраниялдаха, цо мажлисалда гӀодор чӀун. Гьанже нижеда тӀаде вачӀанила хъахӀаб ретӀелги вугев, жиндир бутӀрул расги чӀегӀерав, жинда тӀад сафаралъул асарги бихьичӀевха, цо вилълъанхъун вачӀарав, цо рикӀкӀадасан вачӀарав гӀадинав чиги, балагьараб мехалъ гьединав чиги вукӀинчӀила гьев. Ай, я хӀур букӀинчӀилаха тӀад. Цо гьабсагӀаталъ къачӀа кӀатӀан, къватӀиве рокъосан къватӀив вахъарав гӀадинав чиха, жидедаги лъаларев. Жидеда жеги вихьичӀев чи вукӀанила. ЦӀакъ гьайбатав чи вачӀанила. Гьев вачӀиналъухъ нижги гӀажаиблъун хутӀанилаха гьагъадинав чи тӀаде вачӀараб мехалъ, гьанже гьагъав чи аварагасул накабазда накабиги хурхинарун гӀодов чӀанила. ГӀодов чӀун вахъаравго, аварагасул мачӀабазда квералги гьадинан гӀодовги чӀунха, нилъ гӀодов чӀурал къайдалъ накабазда, гьас гьикъанила аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «Я МухӀаммад, дуца дие бице исламалдасан», – абун. Гьанже гьев чияс гъов, нилъеда лъалаха, Жабраил малаикас гъоб исламалдасан гьикъи. Щай гъоб тӀоцебе исламалдасан гьикъараб? Нилъеда бачӀунаха иман, ислам, ихсанин абун. Исламалдасан гьикъи кколила, жив шаригӀатги, шаригӀаталъул даражабиги малъизе, гьел баян гьаризе вачӀарав вукӀиндал, малъулеб жоялъул къагӀидаги гъорлъан тӀаде малъулеб бугелъул, гьелъие мехалъ байбихьанила Жабраил малаикас суал исламалдасан кьезе. ГӀараб мацӀалда ислам абураб рагӀиялъул магӀнаги исламалде лъугьин, ай исламалъул ахӀкамазда нахърилълъин бугелъул, салат-салам лъеяв аварагас жавабги гьабуна исламалъул щуябго рукнуги дандекъан. Гьанже ислам буго, жаваб гьабулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ислам буго дуца ракӀалъ къабулги гьабун, кӀалалъ нугӀлъиги гьаби, БетӀергьан Аллагь цо вуго, МухӀаммадги Аллагьасул халкъ диналде ахӀизе витӀарав расул вуго, гьесул илчи вуго абун. Ва гьединго дуца 25 как бай бугила гӀужда, арканалги шурутӀалги тӀуразарун. Гьединго дуца боцӀи-малалдасан закат бахъи бугила, Рамазан моцӀалъ кӀал кквеги бугила, нухалъул рахъалъ рес бугунани, рес бугев хӀал кӀолев чи ватанани, гьес хӀеж гьабиги бугин абунха. Гьанже ГӀумар асхӀабас бицунеб буго, гъов чияс абунила гьеб мехалъ аварагас гъоб жаваб гьабун хадуб, дуца битӀараб бицанани абун. Гьанже ниж киналго асхӀабзаби, гьав ГӀумар асхӀабги, радияллагьу гӀангьу, гьалги гӀажаиблъунел нижха, жинцаго гьикъулебги бугила, битӀараб бугин абун, жаваб, битӀараб бугин абун жинцагоги абулеб бугила. Гъоб аварагас жаваб гьабун хадуб гъов Жабраил малаикас битӀараб буго, садакъта, я МухӀаммад, садакъта абун бицун буго. Гьанже гъос битӀараб бугин абураб мехалъ гьал гӀажаиблъун буго, гъодинаб жо кинха букӀилеб, исламалдасанги гьикъулеб буго, гъоб заманалъ авараг вугелъул киназдаго малъизе вачӀарав. Малъизе вачӀарав чи. Гьанже жодого асхӀабзабацаги жидер-жидер бугеб суалал рехун, цо-цо суалал кьун аварагас жаваб гьабулеб букӀанаха, гъодинаб жо жеги букӀинчӀилаха, битӀараб бугин абураб мехалъ. Гьелъ жо гӀажаиблъинал гъолха. Гьанже гъов аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, садакътайинги абун, битӀараб бугинги абун, хадусеб суал кьунила, гьанже дуца дие бице иманалдасанин абун. Гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, такрар гьанулха, по порядку бицун буго аварагас иманалъул анлъабго рукну. ТӀоцебесеб дуца иман лъе бугилаха Аллагьасде, кӀиабилеб Аллагьасул малаикзабазде, лъабабилеб Аллагьас ракӀалде рещтӀарал тӀахьазде, ункъабилеб Аллагьасул русулазда иман лъей, щуабилеб ахир къиямасеб къоялда, гьеб къиямасеб къо чӀезе букӀиналда иман лъей, анлъабилеб Аллагьас дуде тӀаде тӀамураб къадаралда иман лъей, бокьараб лъугьарабщинаб жо, гьеб лъикӀаб букӀаниги, квешаб букӀаниги, гьелда божи. Ай, Аллагьасул рахъалдасан буго абун. Хадуги нахъеги абунилаха гъов чияс, дуца битӀараб бицанаян. Гьанже гьелдаса хадуб гьикъун буго, дуца гьанже дие бице ихсаналдасанин абун. Салат-салам лъеяв аварагасги бицун буго, ихсан буго дуца лагълъи гьаби Аллагьасде. Дуда дов Аллагь, дов БетӀергьан вихьулев гӀадин. Дуда гьабсагӀаталъ гьев вихьулев вугев гӀадин. Гьанже дуда гъов вихьуларелъулха, нилъеда вихьулев гьечӀелъулха, дуда гъов вихьичӀонаниги, досда мун вихьулелъул. Гьагъадинаб къагӀидаялъ лагълъи гьаби бугила ихсан, рекӀелъ хӀузургун, тӀаде Аллагь балагьун вугин абун. Гьанже дов чияс гьикъанила суал нахъеги. Гьанже дуца дие бице къиямасеб къо кида чӀолебин абун. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьеб суал дида гьикъулесда гьеб цӀикӀкӀун лъалин абун. Гьедин батанани, къиямасеб къо чӀеялъул гӀаламаталниги рицин абун бугоха аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьеб мехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, калам байбихьун буго гьадин, къиямасеб къо чӀезе гӀагарлъиялъе гӀаламатлъун ккола гъаравашалъ сайид гьави абун. Гьанже Гьединго гьелдаса хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьединго дуда рихьиха хӀатӀида гӀицӀал, мискинал, гъодинал жодоца вехьлъи гьабулел гӀадамал, жодоца гъол жидер минаби, гъол хала гӀадинал, халата гьари, кӀодо гьари, минаби кӀодо гьариялда тӀад жал хӀалтӀулел, гьагъадин дуда гьел гьедин рихьи бугин абунха. Гьанже гъоб гъаравашалъ сайид гьавин абураб жоялъ магӀна гӀалимзабаца бичӀчӀизабулеб буго, гъоб ккезе бегьулила, гъаравашалъ цо васги гьавун, хадув гъов вас ханлъун ккун жиндаго тӀаде. Ялъунани дагьаб цо популярнин абулаха гъолде магӀна, цо дагьаб машгьураб магӀна, гъоб эбел-инсухъа гӀенеккуларел, эбелалъе нагӀана кьолев вас жинцаго кӀудияв гӀураб мехалъ, гъов васас жиндиего нагӀана кьолев гъодинав вас гьави бугила ахир къиямасеб къоялъ, нилъеда гьанже бихьулеб гӀадинха. Эбел-инсуе гӀакъубаги кьолеб буго, эбел-эмен къваридги гьарулебги, гьезухъ гӀенеккулелги гьечӀо. Бищунго захӀматаб жо буго эбел-инсуца абураб жо, эбелалъухъ гӀенеккунгутӀи. Гьеб буго гьечӀищ эбелалъе гӀакъуба. Хадубги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абураб гӀаламатазул бицунаго бицана, дуда рихьи бугила хӀатӀида ретӀине хьитцин гьечӀел, тӀад ретӀине ретӀелцин гӀураб гьечӀел мискинал-факъирал гӀиял, гӀухьбилъун жал ругел гӀадамал, чӀахӀиял рорхатал минаби ран. Гьагъадинан рихьи бугилаха. Гьанже гьагъадин суалги кьун, жавабал жиндиеги щун, гъов чи нахъе анила. Хадув цо дагьаб заманалъги танхун, цо дагьаб заманалъги чӀун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, гьикъанила дидехун вуссун: «Я ГӀумар, атадри мани саилу, дуда лъалищ гъов вачӀун вукӀарав чи щивали?» Гьанже дицаги абунилаха, абулеб буго ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, Аллагьасдаги Аллагьасул Расуласдаги цӀикӀкӀун лъала, я аварагин, абунха. Гьанже аварагас абун буго ГӀумаридехун вуссун, гьав вугила, гьав вукӀанила Жабраил малаик, гӀалайгьиссалам, нужеда нужер дин малъизе вачӀарав. Ай, гъолъул Аллагьас гьабун бугеб къагӀида балагье, гъолъул бугеб хӀикмалъи балагье. Гьанже гъоб аварагас абураб мехалъ асхӀабзабаца къабул гьабилаан кин бугонаниги. Гьанже гъоб балагье, гъоб аварагас гъоб жаваб кьезеги тӀамун, Жабраил малаикги вачӀун, жегиги лъаларев чи, гъодинав чиги вачӀун, жаваб суалалги кьун, бищун важный гӀадинал суалалги кьун, тӀоцебе ислам, иман, ихсаналъул суалги кьун, гъолъие данде аварагас гьабураб жавабги бихьун, дуца битӀараб бицананиги абураб мехалъ, хадув гъосда гъов малаик вукӀараб мехалъ Аллагьасул рахъалдасан вачӀарав, гьагъаб жо дагьабги цӀикӀкӀун гъозда жаниб лъугьун букӀине, ва дагьабги гъолдехун кӀвар букӀинеха. Гьагъадинаб къагӀидаялъ. Ай, дин абураб жо гьагъалдасан босараб бугоха, диналъул аслаби лъабго бугин абун. Гьагъаб суалалдасан, гьагъаб хӀадисалдасан босараб буго, хириял диналъул вацал. Гьанже гӀицӀго гьагъаб хӀадисалда гьаб жо дин бугин абун тананиги, просто ислам бугин абун тананиги, гьагъаб лъабабго суал бажан бугониги, иман, ихсан бугонаниги, исламин абун тананиги, дин абун тананиги, гьеб цого жо буго. Гьанже, хириял диналъул вацалги яцалги, нилъеца тавхӀидалъул баян гьабила. ТавхӀид. ТавхӀид буго бищун хирияб гӀилму. Щайгурелъул, гьагъаб тавхӀид гьечӀонани, нилъ Аллагьасдаги божулел гьечӀонани, аварагасда иманги лъолел гьечӀонани, гьагъаб иман нилъер рекӀел гьечӀонани, нилъ муъминзабилъун рукӀунаро, бусурбабилъун рукӀунаро, нилъеца кигӀан лъикӀлъаби, кири щолеб жо гьабунаниги, нилъер гьеб кинабго гӀадада хола. Нилъер рекӀел чӀей гьагъаб анлъабго рукнуялда, нилъер рекӀел чӀей, нилъер тавхӀид букӀине ккола. Хъанжуроца бетӀер къотӀананиги, жиб нахъе унаревлъун. Гьагъадинаб къагӀидалъ нилъ божизе ккола гьелда. ТӀадегӀанав Аллагьасде иман лъей буго тавхӀидалъул гӀилму. ТӀадегӀанав Аллагьасде иман лъей, ай тавхӀидалъул гӀилму, гӀилмабазул бищун хирияб гӀилму ккола. Инсанас гьабулеб бугеб гӀибадат-гӀамал бегьиялъе гьеб тавхӀид шартӀлъун кколелъул. Масала, тавхӀид, ай БетӀергьанасде иман лъей гьечӀонани, гьев чиясул гьабураб гӀамал гӀадада хола. Гьанже Аллагьасде иман лъеялъул рукнаби нилъеца дагь-дагьккун рехсела. Гьеб Аллагьасде иман лъеялъул тӀоцебесеб буго гьеб Аллагьасде иман лъеялъул къагӀида, гьеб буго иманалъул анлъабго рукнуялъул тӀоцебесеб рукну. Гьеб Аллагьасда иман лъеялъулги жаниги рукӀунаха, гъосда кин божилеб, Аллагьасда кин нилъ божилел, гьелъул букӀуна жиндирго хасал рукнаби, гьелъул букӀуна жиндирго къагӀида. Нилъеда бокьараб къагӀидалъ суал гьикъизе бегьулелъул, бокьарав чияс гьикъула суал. ГӀемерисеб букӀун гъудинал суалал. Ватанани Аллагь вихьизавеха, яги мун Аллагьасда кин божулев, Гьединал чагӀи нилъеда цо-цо дандчӀвала. Гьединаб мехалъ нилъеца кин гъозие жаваб гьабилеб, гьебгицин лъалареги рукӀунелъулха нилъер. Аллагь кив вугев абураб суал кьола гӀадамаца. Гьелъин мехалъ гъодинал чагӀазе жаваблъунги букӀине, нилъерго рекӀел чӀей, нилъер рекӀелъ гъоб иманги щулалъизе, нилъеца лъайзабиз ккола гъоб тавхӀид. Аллагьасда мун кин божулев абураб мехалъ, дуе суал кьунани, мун Аллагьасда кин божулин абураб мехалъ, дуда лъайзе ккола гъолъие данде жаваб кьезе. Дур иман, мун Аллагьасда божи къабул гьабула Аллагьас. Амма кинаниги, кингийила абулеб буго тӀахьазда, мун мунагьазулъе кье, мунагьалде ккаравлъун вукӀунила, дуца гъоб иман щула гьабичӀунаниха. Ай, гъолъул жиндирго, ай, гъолъул далилал тӀалаб гьаричӀунани, мухӀканго, кин, щиб абун букӀунарищха нилъеца мухӀканаб къайдалъ, доскональный къайдалъ нилъеца гъолъ лъазабичӀунани, нилъ далил тӀалаб гьабичӀелъухъ мунагьалде ккун рукӀуна нилъ. ЦохӀо гьас бицана, дос бицанин абун нилъ Аллагьасда божанин абураб жо нилъее гӀоларо. Нилъер щулалъизе кканани иман, нилъеда кинабниги жо бичӀчӀизе ккола. Гьагъадин лъалей гьечӀунани, Аллагьги нилъеда лъалей гьечӀунани, нилъеда кӀоларо гъоси букӀине кколеб рагӀракьанде щун гӀибадат гьабизе. Нилъеда мисалалъе, нилъеда тӀад вугев чиясе гъоркь хӀалтӀулел чагӀи руго, мисалалъе, нилъер цо начальник вуго, нилъеда гъов начальникги, гъосие бокьулеб къагӀидаги, кинабниги жо гъосул, кинабниги законги, гъосул нилъее хӀалтӀиялъе бихьизабураб къагӀидаги гьебги нилъеца лъазе гьабичӀунани, нилъеда гъов начальникги лъачӀунани, нилъер гъосдехун бугеб хӀалтӀи иш пиша хола. Гьединго чӀужуялда лъалей гьечӀунани росасе мутӀигӀлъулеб къагӀида, мутӀигӀлъизе кканани гъолда гъов рос лъазе кколарищ? Гъов росас абураб жо бичӀчӀизе ккеларищ? Гъов росалъе бокьулеб лъазе ккола. Гьединго нилъее гъоб чӀужуялъе росасе мутӀигӀлъизе гъоб лъазе кколеб гӀадин, гъоб изучать гъолъ гьабизе кколеб гӀадин, нилъецаги изучать гьабизе ккола гьаб гӀелму, нилъецаги лъазабизе ккола гьаб гӀелму, рагӀракьанде щун гӀелму тавхӀид. Аллагьас киназего гьеб гӀилму тавхӀид лъазабизе, гьелдасан кӀвараб жигар бахъун пайда босизе киназего тавфикъ кьеги. Гьеб Аллагьасда божиялъул жинди-жинди рукӀуна рукнаби, Аллагьасда божиялъулги буго къагӀидаби, нилъеда тӀоцебе лъазе ккола Аллагь ахӀадун, вахӀидун, ахӀадун, ахӀадун, ахӀад вукӀин. Жив цо вукӀин, жиндехун гӀахьаллъи гьабулев цониги, щуниги гьечӀо. Гъо мушрикинаца Аллагьасда божуларе, Аллагьасе ширк гьабулел чагӀи. Гъоз цохӀо Аллагь, цо-цояз абула, цо Аллагь вугин, амма гъолдаго цадахъги цоги Аллагь гьавула. Цо-цоязин абунани, Аллагь рикӀкӀунаро, батӀияв Аллагьлъун ккола. Гъодинаб мехалъ нилъеда лъайзе ккола, гъоб мисаллъи хъанчиял лагълъи гьабулел чагӀи, гъодинал батӀи-батӀиял, гьадинал квералги лъун гьардолел чагӀи, гъодинаб жо, гъоб жидецаго бикӀун гьабураб цо статуя гӀадинаб жо, гамачӀниги, цӀулниги, гӀаканиги, бокьараб жоялъе лагълъи гьабулеб бугелъул гӀадамаца. Щибниги бетӀер ургъичӀого, Аллагьас гӀакълуги кьун букӀун цадахъ. Гьелъин мехалъ нилъеда лъала нилъер Аллагь цо вукӀин. Нилъер ишкал гьелда букӀине бегьуларо. Щайгурелъул, кӀиго чи вугонани, мисалалъе, цо организациялъул цо руководительлъун вуго кӀиго чи, гъосул гъобаалда киданиги гъоб гӀадлу билълъанхъуларо, 10 жо гъозул битӀун ккананиги, цадахъ рекъон ккананиги, 11-ялъул разногласие ккола. Гьагъаб гьабгощинаб кӀудияб махлукъаталъул кӀиго вугонани Аллагь, кӀиго Аллагь вугонани, гьаб махлукъаталъул низам хола. Щайин абунани, яги гъоз гъоб хӀалтӀи бикьизе ккола цоцае. Гьеб мехалъги ккола, гьасда гьабгуни бажарулари, гьасда гьабгуни бажаруларин. Гъоле гъоб организациялъул руководителзабазул гӀадин гӀакълу данде кколари гӀадин, цо нухалъ гьаб кинабниги жо рекъон бачӀине бугонаниги, цо жо мекъи ккечӀого рес гьечӀо. Гьединлъидал гьабщинаб жоялъул цо Аллагь вукӀине гьеб тӀалъула. Гьедин бугезеги буго гьебха. Хадубги нилъеда лъазе ккола Аллагьу ТагӀала къадимун вукӀин, жив цевегосев, жиндие авал гьечӀев, жиндие ахир гьечӀев, хӀайюн, жив чӀагояв, жив хварав гурехо, жив чӀагояв вукӀин, бакъин, жив нахъе хутӀулев, жив Аллагьлъун тӀаса инчӀев, жив Аллагьлъун тӀасаги унарев. Гьединго самигӀун, басирун, кинабниги жинда рагӀизе рес бугищинаб гьаракь, гъоб нилъеда лъале, гъоб гӀемер бицун лъала нилъеда, гъоб ганчӀида тӀасан билълъанхъулел цӀунцӀралъугицин гьаракь рагӀулев, самигӀун, басирун, кинабниги бихьизе рес бугебщинаб жо, кинабниги жинда бихьулев. ГӀалимун, кинабниги жо жинда лъалев. мутакаллимун, жив кӀалъалев, къадирун, щибаб жоялда жиндир хӀал къолев, жиндир гӀажизлъи гьечӀев, жиндир гӀажизлъи гьечӀев. Гьанже гьеб мисалалъе чиясул букӀине бегьула гӀемераб махщел, амма цо унти ккараб мехалъ гъов тохтурасда хӀажалъула, яги цо кинабниги жо гьабизе, яги бокьараб стройкаялъул, цоги-цоги махщелалъул кинабниги анкьабго рекъарав инсан вукӀунаро. Цо гӀажизлъи, цо гӀунгутӀи букӀуна чиясда жаниб, амма Аллагьасда жаниб, хириял диналъул вацалги яцалги, щибниги гӀунгутӀи гьечӀо, гьеб Аллагьасда жаниб гьеб щибгӀаги гӀажизлъиги гьечӀо, хириял диналъул вацалги яцалги. Гьединго кинабниги лъикӀлъиги гьаб дуниялда лъугьан бахъунебщинаб гьаб махлукъаталда, гьединго кинабниги квешлъиги жинца бижарав, амма гьеб бижингун цадахъ Аллагьас гъоб лъикӀлъи гьабурасда гуронани жив разилъуларо, квешлъи гьабурасда жив разилъуларо. Заманабаз жив хисизе гьавуларев. Нилъеда лъала херлъараб мехалъ инсан я гӀинкълъула, я бецлъула, цоги-цоги гӀунгутӀаби баккула гъосул къаркъалаялъул. Гьединаб хисабасе Аллагьасе букӀунаро. КигӀан заман ананиги, нилъ рижинал цевеги вукӀана Аллагь, азалалдаго цевего вукӀана Аллагь, гьелдасан хадув, нилъ хун хадуги кидаго даимго вукӀине вуго Аллагь. ГьабсагӀатги вуго Аллагь. Гьелъ гьединаб къагӀидалъ божизе ккола нилъ, хириял диналъул вацалги яцалги. Гьеб заманаби Аллагьасе хисизеги хисуларо. Гьаб нилъеда тӀаде бачӀунеб гъоб и хасалихълъи гӀадинан, гъоб цо жакъас цо сагӀат ун, метерсе къо бачӀун, цо сагӀатал ун, минутал ун гӀадин, нилъее заман хисулев гӀадин, нилъ херлъулев гӀадин, Аллагьасе гьеб заманаги хисуларо. Ахираталда жив муъминзабазда вихьулев. Хал гьабе, къиямасеб къоялъ алжаналде уни, алжаналдеги щун, Аллагь вихьи, Аллагьас жиндасанго гъоб пардав нахъе гьаби, муъминзабазда живго вихьизе тей, алжаналда ккаразда гъов вихьизе тей, гьеб буго бищун кӀудияб нигӀмат алжаналда бугеб. Амма гьел алжаналдаги рукӀун гьев Аллагь вихьуларги ругеха, хирал, рукӀине руго, хирал диналъул вацал. Адамал гьеле гьаб жоялдасан ракӀ бухӀунги рукӀине руго гъол. Нилъеда гъол зодор цӀваби рихьулел гӀадин, гъозда рихьизе ругила гъодинан тӀадехун ругел даражабазда ругел гӀадамал ва Аллагь вихьилалъул даражабазда ругел гӀадамал. Гьелъие мехалъ ракӀ бухӀун рукӀине ругила гъол гьаб дуниялалда жодоца заман гӀадада биччаялъухъ. Жидее Аллагьас кьураб гьаб заман гӀадада биччаялъухъа. Цогиги нухалъ цо Аллагьин абизе щвезе анищалда риччайин абунха. Ай, гъозие гъоб, как будто гъоб букӀунарищха, алжаналда жаниб жужахӀ гӀадинаб жо бугила, гъодинаб жоялса махӀрум гьарун жал рукӀин. Кин бугонаниги алжаналда руго гӀазаб-гӀаги гьечӀелъулха. Хадубги гьаб кинабниги жо нилъеца бицарабщинаб жо жинца бичӀчӀизабулеб цогиги Аллагьасул сифат: «Лайса камислигьи шайъун». Жинда релълъараб жо щибниги гьечӀев. Ай, живги Аллагь лъиданиги релълъараб гьечӀев, жинда релълъарабги щибниги жо гьечӀев. Гьанже гьаб Адам авараг, гӀалайгьиссалам, Адам аварагасдасан байбихьун, къиямасеб къо чӀезегӀан, чам чи, чам инсан гьаб ракӀалда вукӀун ватананиги, гьев чи рикӀкӀун, гьев чи кинавниги чиясда ракӀалде бачӀараб сурат, цо проект гӀадинан, букӀунарищха нилъеца цо проект создать гьабула, гъодинанго цо портрет, цо сурат гӀадинан создать гьабун бихьизабунани, гьале дина ватила Аллагьин абун. Гьелъул киналъулго гӀаксалда, стопроцентно гӀаксалда вуго Аллагь, цониги жоялъулъ релълъунги гьечӀо. Цо малейший, цо заррагицин релълъарабги букӀине гьечӀо. Гъобго щинаб сифат-сурат гьабунаниги гьадина ватила Аллагьин абун, цонигиялда релълъараб гьечӀев, абсолютно киналдаго гӀаксалдаги вугев. Гьагъадинаб къагӀидалъ нилъер рекӀелъ божилъи букӀине ккола. Щибниги гъодинаб жоялъ, нилъер мисалалъе рекӀелъ пикраби рачӀине бегьула, гьадина ватила абун, нилъ цо ургъулел рукӀине бегьула, амма гьеб жоялда релълъараб гьечӀелъи нилъеда лъазе ккола. РакӀчӀун гьадина ватулин абун нилъ рукӀине бегьуларо. Хадуги жив чӀолеб бакӀ гьечӀо. Гьаб буго цӀакъ гӀадамазе цинги цӀакъ лъазе кколеб суал. Жиде, жиндие чӀезе бакӀ гьечӀо. ГӀадамаца цо-цояц абулелъулха, цо-цо руго гӀаршал тӀад вугил Аллагьин абун. Мисалалъе, нилъеца абунани гьаб тетрадь столалда тӀад бугин. Щиб ккара гьаб ситуациялда? Гьаб ситуациялда ккана нилъеца гьаб бакӀалъе, гьаб тетрадь гьаб бакӀал тӀад бугин абураб мехалъ, гьалъие бакӀ чӀезабуна. Аллагьасин абунани, гьеб бакӀ букӀунаро, гьеб бакӀалдеги хӀажалъуларо, гӀарш, курс, алжан, жужахӀин абун Аллагьасе батӀалъи букӀунаро. Амма нилъеда гьикъанани, кихъа вугев Аллагьун абун. Гьикъулел чагӀиги рукӀуна. Аллагь кив вугин абураб мехалъ, гьеб жоялдасан гъозие бокьараб жо щиб, хирал диналъул вацалги яцалги. Аллагь кив вугин абун цӀехараб мехалъ, учияс бокьун буго дуца, да, ва букӀуна цо провокационный суал гӀадинан букӀуна, цо агитация гьабулеб букӀуна гӀолохъабазеги, кихъа вугев Аллагьин абун, яги как будто гъо живго божуларей гӀадин гьикъула, яги, ну, жив витӀарав вугин абун цӀехола гъосха, кихъа вугев Аллагьин абун. Гьеб мехалъ нилъеца щиб жаваб гьабилеб? Гьелъие жаваб лъаларо гӀумерисел чагӀазда битӀун абизе мехалъ. Нилъеца жаваб гьабила, гьаб махлукъат, гьаб дуниял бижинал, гьаб мунги дунги вижиналда цеве кив Аллагь вукӀун ватананиги, кив Аллагь вукӀарав, гьелеб бакӀалда вуго гьанжеги. Ай, жиндир къудраталда, жиндир ханлъиялда. Жиндие рахъ гьечӀев, ай, кваранаб, квегӀаб, гъоркьа тӀаса абун рахъ жиндир гьечӀев. Халикъун, кинабниги махлукъ жинца бижарав, раззакъун, рухӀ бугебщинаб жоялъе ризкъи кьезе жив гъоркье чӀарав. Гьабгощинаб сифаталги, Аллагьасул киналниги цӀаралги нилъеца лъазе гьарунани, хирал диналъул вацалги яцалги, нилъеда, иншааллагьу рахман, бичӀчӀила, нилъеда Аллагьги лъала, лъаларев чиясе, лъалареб жоялъе, лъалареб мехалъ нилъеца гьабизе жо бажарула, нилъеда цо жо лъалареб мехалъ цо жо гьабун бажаруларо. Нилъеда Аллагьу ТагӀала лъалареб мехалъ, Аллагьасул сифатал, цӀаралги лъалареб мехалъ, гьесул шаргӀ нилъеца кин гьабилеб? Гъоб нилъеца гьанжеги бицина гъоб, чӀужуялда лъалареб мехалъ росасул кинабниги къагӀида, гьесие кинаб къагӀидалъ бокьулеб, щиб гьес абулеб, щиб гьес малъулеб, щиб гьес малъун тараб, гьеб кинабниги жо лъалеб гьечӀонани, мехалъ жиндирго росги лъалеб гьечӀонани гъолда, гъосие мутӀигӀлъун гъолъухъан бажарунаро, гъолда лъугьунаро. Гъолда лъазе ккола росасул кинабниги, гъоб, цо тамах къайдалъ абунани, кинабниги росасе бокьулчин, гъосул киналниги капризалги, кинабниги жо лъазе ккола чӀужуялда, гъосие мутӀигӀлъизе кканани. Мехалъ гъозул рокъоб берцинаб тӀабигӀат букӀине кканани, берцинаб къайдалъ гъозул рукъ-хъизан ине кканани. Гьанже нилъерги гьединго, нилъер гӀумру берцинаб хӀалалда ине кканани, нилъер гӀибадатги роцӀине кканани, нилъеда лъазе ккола Аллагь кинав вуго. Нилъеда лъалев вугонани, кинабниги жо лъалев Аллагь вукӀин, нилъеца киданиги мунагь гьабили? Нилъеда ракӀалда букӀине ккеларищ, нилъер рекӀелъ букӀине ккеларищ пикру, Аллагьасда гьабсагӀат дица гьабулеб жо лъала, кин дица гьеб гьабилеб? Дуца инсуда цебе гьабулареб мунагь, гӀолохъанчи, дуца инсуда цебе гьабулареб мунагь, мисалалъе, цӀалареб хъалиян. Гъоб инсуда цебе щвараб мехалъ цӀалареб жо, инсуда вихьулареб бакӀалда нилъеца цӀала. Гьеб мехалъ нилъер рекӀелъ пикру бачӀанани, эмен гурелъул дир Аллагь. Дица инсуго гӀоло гурелъулха гьабулеб бугеб гӀумруги, гьабулеб бугеб гӀибадатги. Дица Аллагьасда гьабулеб бугеб. Аллагьасда кинабго бихьулелъул, Аллагьасда кинабго лъалелъул. Аллагь бокьар гьабизе кӀолев вугелъул, гьабсагӀаталъ дун хвезавунани щиб гьабилеб? Гьагъадинаб къагӀидалъ нилъеда Аллагьасул гьабулебщин, Аллагьас гьабулебщинаб къудрат, Аллагьасе бокьи кинабниги жо нилъеда ракӀалда щолеб бугонани мунагь гьабулеб мехалъ, нилъеца гьеб мунагь тола. Нилъеда гьаб жо ракӀалда бачӀине толаро, нилъеда гъоб шайтӀаналъ берцин бихьизабун бугелъулха, гъоб шайтӀаналъ гуро гъов чи мекъи ккезавулев, мекъан нухде вачунев. Гъоб лъиданиги кӀоларо, гъоб шайтӀаналда кӀоларо, инсанасда кӀоларо, инсуда кӀоларо, лъиданиги кӀоларо чи мекъан нух ккезавизе, ялъуни битӀараб нухде ккезавизе. Аллагь вуго тӀовитӀулев, яги тӀовитӀучӀого толев. Гьелъул хӀакъалъулъ нилъецаги бицана, гъоб нилъеца гьариялда бараб буго гъоб, хирал диналъул вацалги яцалги. Амма щиб гьабулеб? Щиб гьабулеб шайтӀаналъ? Берцин бихьизабула гъолъ. Гъолъ мекъан нухде вачунаро. Гъов вачунин абунаниги, гъолъ гуро гъов тӀовитӀулев. Гъолъ гъов вачунаха, гъосда нух бихьизабула, берцин бихьизабула. Гьелеб гъолъ хӀалгицин гьабулареб мехалъ, просто берцин гьабулеб мехалъ шайтӀаналъ. ХӀал гьабулеб букӀарамани цо дагьаб цо захӀматаб суал букӀинан. Гъолъ просто дуда бихьизабулеб буго нух, налево пойдёшь, это найдёшь, направо пойдёшь, это найдёшь, абун букӀунеб гӀадинанха. Гьелъ мехалъ нилъеда лъазе ккола, квегӀаб рахъалде абунани, квегӀаб мекъаб жо нилъеца тӀаса бищулеб бугонани, нилъее къиямасеб къоялъги Аллагьас мекъаб жо хъван букӀун нилъее. БитӀараб нилъеца тӀаса бищанани, Аллагьас, иншаллагь рахман, нилъер квешалги хвезарун, нилъее къиямасеб къоялъ лъикӀаб битӀараб кӀолелъе. Аллагьас киназего гӀакълу цӀикӀкӀине гьабиги. Аллагьас киназего диналъулъ битӀараб бичӀчӀи кьеги, хирал диналъул вацалги яцалги. ХӀакъаб хӀакъаблъун бихьизабиги Аллагьас, батӀула батӀулалъунги бихьизабиги, гьаб нилъер бералда цебе бугеб гьаб бецлъи, гьаб жо нахъе босагиха Аллагьас. ХӀакъаб жо хӀакъаблъун бихьичӀолъиялъ буго гьаб кинабниги хун бугеб. Живго витӀарав вугин абун ккола чиясда кидаго. Гьаб жоялдасан Аллагьас киналго цӀунаги. Нилъ, иншааллагьу рахман, хадуса рузман къоялъги рихьила, нилъер гьаб тӀехьалдасан, иншааллагьу рахман, рукӀине руго передача, щибаб рузман къоялъ букӀин нилъер, иншаллагьу рахман, «НасихӀату шабаб», гӀолохъабазе дагьаб насихӀатин абураб ЧӀикӀаса СагӀид афандиясул тӀехьалдасан передача, вагӀзаби, иншаллагьу рахман, хадусеб рузман къоялъги рихьила. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Аллагьас нусуда баракат лъеги.